Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mensyiratkan, "Maran Nabi sallallahu alaihi wasallam di kuburan ini. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di suatu hari pernah melewati dua buah kuburan. Kemudian beliau berkata kepada para sahabat, 'Innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabirin Sesungguhnya kedua penghuni kubur ini sementara disiksa di dalam kuburnya. Dan penyebab siksaan itu kata Rasulullah, 'Wa ma yu'adzaban fi kabirin Bukan disebabkan perkara yang besar." Tapi disebabkan perkara yang remeh yang dipandang enteng oleh manusia yang ringan di mata manusia namun menjadi sebab dia disiksa di dalam kuburnya. Amal awal. Adapun yang pertama kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kana layas tati ruminal baul. Ketika dia buang air kecil dia tidak menjaga auratnya dia menampakkan auratnya begitu saja. Dalam ruat yang lain dikatakan kana layas tanzi baul. Dia tidak suci dan bersih ketika dia beristinja. Setelah dia buang air kecil dia tidak membersihkan zakarnya akramakumullah sebagaimana yang diperintahkan oleh nabi istanzihu minal baul perbaikilah cara kalian bersuci ketika kalian buang air kecil karena kebanyakan penyebab azab kubur gara-gara itu kata Rasulullah sallallahu <tuk> alaihi wasallam Ammal akhir adapun penghuni kubur yang kedua kata nabi sallallahu alaihi wasallam kana yamshi bin namimah dia senantiasa berjalan dengan namimah menukil perkataan dari yang satu ke yang lain dengan niat untuk merusak ukhuwah dan hubungan di antara mereka. Dan ini salah satu di antara sifat yang buruk yang merupakan sifat dari syaitan dan barang siapa yang mewarisinya maka dia telah mewarisi sebagian dari sifat dari sifat-sifat syaitan. Sebaliknya barang siapa yang memiliki jiwa yang bersih, hati yang selalu mencintai saudaranya karena Allah dengan segala kelebihan dan kekurangannya, maka ini salah satu di antara sifat penghuni syurga. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam Al-Qur'an tentang sifat dan ciri penghuni surga, wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala mutaqabilin. Kami telah mencabut kebencian-kebencian di dalam dada-dada mereka, mereka bersaudara, bertelekan di atas dipan-dipan berhadap-hadapan di dalam surga. Dari sini ulama kita mengatakan, barang siapa yang hatinya selalu bersih untuk membenci saudaranya dari kaum muslimun, siapapun dia, Maka sungguh dia telah mewarisi sebahagian sifat dari sifat-sifat penghuni syurga.